Panyasa voice box pamene mabwera ndi maganizo a Malawi osiyanasiyana pa nkhani makamaka zokhuzana ndi ndale kuyendetsa bwino kwa dziko komanso utsogoleri otsatira bwino malamulo kuno wathu Malawi. Tafuna kubweretseni kulankhula kwa mkulu wina akuti iyeyu wachokera ku bungwe la Agenda for Muslim Transformation AMT, bungwe la Asilamu limene limalimbikitsa kuti anzathu achisilamu adzikhala patsogolo kuchita nawo za ndale komanso kufuna maudindo autsogoleri kuno kwathu ku Malawi. Ndi mkulu amene akunena kuti kulephera kwa atupere muluzi ndi chipani chawo cha UDF sikuti anthu sadapange sapoti, akuti magulu achisilamu komanso anthu ambiri adafuna ndithu kuti awapange sapoti olemekezeka atupere muluzi, koma atupere muluzi ndale zawo ndi ndale zovuta kwambiri, akuti mene apangira ndale ali ngati mwana ovuta kulera. Ndiyeti limodzi timve kuti amenewa akuti pa nkhani imeneyi ndipo akamaliza timati mutuze maganizo anu in the comment section below pompano pa Nyasa voice box. Inetu pamene patizibwerabwerabe nkhani tu brother sikuti anthu akudana ndi atupere ayi, sikuti anthu sakumunena kuti atupere sakanampasa voti ayi. Ndanena kale kuti tichitenge chipani cha UDF kuti chipani icho si cha chisilamu komanso si cha asilamu, koma amene amasogolera chipani icho ngati presidential candidate ndiye ndi isilamu, ndiye kalima first iyo zimene mukutanthauza. So funso ndilonena kuti si isilamu wina aliyense tu amene tingathe kumpasa voti chifukwa ndi isilamu tiyenenso kuyang'ana, chifukwa chisilamunso chatiuza zambiri kuti alipo mwa inu mpakati pano palinso asilamu ndi mamunafiku. Sono simungampase sapoti munafiku chifukwa choti ndi isilamu hayi, sizingateke. Komanso chatiuzanso tu chisilamu kuti ngati pakati pa Ayuda ndi Akhirisitu amene ali abwinoko ndi Akhirisitu, inu aya atu iliponso imeneyo mkulani. So tikamalankhula za Malawi za dziko lathu, dziko la Malawi si dziko la chisilamu, ndi dziko limene lili secular government, limene ngakhale atakwina atopereyo siti akayitisa kuboma ku malamulo a chisilamu sizingateke. Ngakhale atakatakwina adi uchilungu sikuti apitako ndi malamulo a chisilamu sizingateke. Akakumana kuti ndi timu yonse imene ikagwira ntchito kumene kuti Akhristu okauka ikampanga block zinazo nkumachita kufinyika, sadayitese kuti atokota muluzi msilamu 1994 to 2004 bwanji mene amafinyira muluzi mpaka takuti alineizi mpaka nawo kaumazika kadula kuti akuti ninaine kuti ndi avinira tonse jandu. Nkhani tikunena pano siya kuti atupere sakatalamula kapesa bwanji sana ndiye kuyenda voti, komanso atupere ndi adiru timamuona kuti amene akulemerera ndi adiru. Ife tonse mwina ndinene pang'ono za ine ngati national coordinator wa AMT, Agenda for Muslim Transformation, tinakumana ndi atupereyo ndi komiti yathu mu April kumayambiriro ku Malawi Sun Hotel, amene mukudziwa ku Malawi Sun Hotel ku Malawi kuno, ena siku mwina ku South Africa ku makata ya Italy. Tidakumana naye ndipo kukumana kwake timafuna timufunse tsogolo lake pandale. Iye ife timakumana naye chifukwa choti AMT, Agenda for Muslim Transformation, imalimbikisa kuti asilamu avotere nsilamu zawo, ngakhale msilamu uyo ali mujipani china chilichonse kadi MCP ka DPP ka ya 4D ka yakuti bola nsilamu, koma nsilamu uyo sitimangotizo nsilamu uyo wamba. AMT imanena kuti nsilamu amene timpase vote kuti apite ku parliament akhale nsilamu uja kuti akamadzuka mamawa amakhala nsilamu, kapena kusadache mamawa akhale nsilamu, likakhala masati kamakwana masanaso akhale nsilamu, kupendekeke kwa dzuwa nsilamu, likamalowa dzuwa akhale nsilamu, komanso ngakhale mkatikati mwa usiku akhale nsilamu, kusonyeza kuti akhale nsilamu amene ndithu amachisata chipembezocho wa ibada. Ndiye AMT imalimbikitsa kuti ikufunisisa asilamu amene ali aibada achiteko bwino. So titaunika pakati pa adiru ndi atupere amene amaoneka kuti olemererako m'maso ndi atupereyo, ndichifukwa tidakumana naye. Titakumana naye ndikumuonanso atupereyo payekha ngati UDF sangathe kupeza 50+1, anayenera kuti ayende ndi chipani china. Titakumana naye adatiuza kunena kuti zokambirana za pakati pa UDF ndi DPP zasala pang'ono kutha. Apita Mutharika amutenga atupere ngati running mate, panopo zimene akukambirana sopano
ndimene angagawanirane maunduna ndi zina mboma. Zimenezi ndikukufotokozerani malinga ndi madebate ambiri amene akuchitika mu group limeneli. Andi ine ndemwe ndidafunsa Atupere kunena kuti 2018 2019 mudayimira kwanu kwa Kapoloma ngati MP kwa Anyambi, chaka chino mukayimanso chifazi kumveka mphekesera tu mukayimira ku Lilongwe wa MP. Atupere anandiuza kuti sayima ngati MP, angoyima ngati presidential candidate, komanso akuyenda ndi DPP. Adakana kuti sakuyima chifukwa zimenezo anatanganidwa nazo 2019 sadawina UMP chifukwa chakuti amatanganidwa kupanga kampeni ya president. Nimafuna kuti pamene pamveke bwino ndiyankhule bwino kuti pamveke. Pochoka ife pamene Atupere adanena kuti pakali pano komiti yathu imene ikukambirana zimene zikamaliza tikumana nanu tikuyitananidwa IMT kuti tikupangeni brief. Komanso timafuna kuti zina ndi zina zosiku losaina zina ndi zina zokumapeto muzakhale nawo akuluakulu ena masheikh kuti azachitireko umboni. Ndimakumbukira kuti siku limeneli Atupere amathamangira ku Lilongwe, inenso ndimapita ku Lilongwe maulendo kumausiyana, nani ndimapita kukapanga programu yathu ina ya bungwe ku Lilongwe, tinali ndi meeting ena. Titatha mmenemo titachoka ananyamuka Atupere kumapita ife kuti siye tikumwa kati mu hotel. Kutha kwa kati kamene kene ndinanyamukira pompa kumapita ku Lilongwe. Patangotha tikulowa mwezi wa Mei, mphekesera zinayamba kumveka kunena kuti mgwirizano uja waphwasuka sukuyendanso. Kina kuzinayamba kumveka mphekesera kunena kuti akukambirana ndi chipani cha MCP. Tizimvana zimene tikulankhulazi sikuti ndi miseche kapena paliboza lina lililonse. Zinthu zimene tikulankhulazi ndi zinthu zimene ngakhale patakhala pa khoti ndikhoza kukapereka umboni chifukwa ndi zimene tikulankhulazi zimene zimachitika. Bungwe la AMT litaona kuti adi uchirungu naye akuyendayenda kusakasaka mavoti ngati independent presidential candidate, naye Atupere akuoneka samuni wavumbuluka kuti akuyima ngati presidential candidate. June, July, August, miezi imene tinaona kuti sapano mmene zafikiramu ripoti lina lililonse limene ndi Atupere tidalankhulana nawo adatipasa la ku DPP lija likuoneka kuti ku DPP kuja wachokako sizikuyenda. Komanso ngati AMT sanatiuze china chilichonse, tidayamba kupanga mabuku appointment kuti tikumane naye timve kuti mbali yake pakati tsogolo lake lili lotani pandale, koma zakazi kuvuta. Akuluakulu kukumana ndi Atupere muluzi sichimakhala chinthu chamasewera. Secretariat yathu ya AMT idayesesa kuti tikumane ndi Atupere. Komanso akuluakulu ma directors a AMT ngati former ambassador Yahya Madi, Dr. Lawe ndi akuluakulu ena, brother Milanzi ndi ena anayesesa kuti tikumane naye cholinga mwina tifuse mbali yake, koma sizimavuta kuti zitero. Kumapeto kwa August tikulowa mu September tinaona kuti sitingangolekerera chifukwa nthawi imene ine ngati national coordinator wa AMT ndadzungulira malayense uno mpaka na kumpoto. Asilamu ndimawauza kunena kuti pa MP chonde nsilamu wina aliyense aonesese kuti akasankhe nsilamu. Ngati kudera kuli nsilamu posaganizira chipani chake koma akasankhe nsilamu. Koma pa president tizakuuzani. Timayimisira kuti pa president tizawauza asilamuwo chifukwa timafuna tione kuti ngati president akhale nsilamu wotsogolayo pambuyo pakhale mkhristu, kapena asogole mkhristu pambuyopa pakhale nsilamu. Cholinga chonena kuti titumize beshawishi wathu kumeneko mmozi mwa zipani zikulu. Atasankha ma running mate tidaona kuti ku UDF ku DPP tambwita
president Nkrisitu, running mate Nkrisitu. Kwe MCP Tambwita president Nkrisitu, vice Nkrisitu. Ku UTM Tambwita president Nkrisitu, running mate iso Nkrisitu. Ku PP Tambwita president Nkrisitu, running mate Nkrisitu. Ku UDF president Nsilamu Atupere Muluzi, running mate Nkrisitu. Adi Luchirungu akuima paeka ngati independent presidential candidate independent. Anthu tawauza kunena kuti zapa presidential president oyenera kumpasa vote tikuuzani. Koma MP ndi makhasala kavoteni achisilamu nazungulira Malawi ino ndazinzanga ine ngati mtsogoleri ngati national coordinator wa AMT, Agenda for Muslim Transformation. Tinamuitana Adiru kumapeto kwa August, tikulowa mu September. Tinamuuza Adiru, tinakumana naye Right Honorable Adiru kuma office a Muslim Association of Malawi, kapena tinene kuti maofisi a Darusuna kumudi kulimbi muzinda wa Blantyre. Atabwera kunali akulu ngati former ambassador Yahya Madi, Dr. Lawe, a chairman AMT Dr. Sharif Kaisi, a secretary general AMT Sheikh Vinjenje, Honorable Mai Jangia, line ndemwe ndinali konko ngati national coordinator. Tinamufotokozera Adiru Chirungo kunena kuti pa ground akupaona bwanji ngati munthu okuti akupita ngati independent, alibe ma structure ena yonse pa ground, akungopita ngati mmene chimapitia chinyali chikungounika. Tinamuunikira kuti pakali panopa mwina sangachite bwino, bwanji agwire ntchito ndi Atupere kuti tithandize kuzazisa dengu limeneli, cholinga kuti mwina ulendo ukhale usavuta. Adiru sanakane, anavomera, koma analankhula kuti ine mmene mukudziwa ine ndili bwino kalima, zanga zonse zili bwino, koma kuti nanga zanga wazikumveka mpekesera zina zokuti akupita kusedi kukuli MCP kwa kumbuyo kwa oku ndiye zimene zikhala bwanji. Tinanena kuti yayi ife koma tikumane ndi Atupere Muluzi. Tikakumana ndi Atupere Muluzi tikuuzani mmene tipangireni, kenako inu mukumane. Kumayambiriro kwa September tidakumana ndi Atupere, tinawauza Atupere Muluzi tikumane nawo agent, ndipo ntchito imene adayigwira ndi former ambassador Yahya Madi. Ndipo Atupere adayankha kuti tikakumana nawo ku area 3 ku Lilongwe. Tidapita ku Lilongwe kwa kumana nawo. Pamene patu njira yonse imapangidwayi ndi kufunafuna kalimayo. Panalibe china chilichonse koma kufunafuna kalimayo, cholinga kuti ipambane ndi kalimayo. Ndipo tinali anthu 9 ku Lilongwe amene tidakumana nawo Atupere, mosogozwa ndi a chairman AMT komanso a board chair kapena kuti the chairman of the directors AMT, former ambassador Madi, komanso tinali ndi brother Chapola amene amagwira ntchito ku Ireland, anabwera ku holiday ku Malawi, koma brother Milanzi ndi ena, Mai Jangia ndi ena ofunikira amene ada uzidwa kuti amene akhale nawo pa ulendo umenewo. Titakumana ndi Atupere Muluzi ku nyumba kwawo ku area 3, tidawafotokozera uthenga umene tinali nawo ochokera kwa Adiru Chirungo, ndipo iwo adavomera kuti apa palibe vuto tikoza kumana nawo. Ndipo anatifotokozera wokha, titawafunsa zimene zachitisa kuti ubale wawo ndi DPP unayimira pati. Anafotokoza mmene zidalili kuti adawakana kuti akhale vice president kapena running mate wa APM. Komanso iwowo adafotokoza ubwino wa MCP kuti naga MCP ndi DPP yabwino ndi MCP. Kwa iwo amatifotokozera ndikufotokoza zina zokuti ache atulusa mukaidi atakhala 17 years ndi zina zotenozo. Nditidawauza kunena kuti mutayendera limodzi ndi Adiru
kuti musagawe mavoti zikoza khala bwanji anatifotokozera kunena kuti iyi nkhani ndikulankhula chopakhala pakumveka mphekesera zina ndi anthu ena amanena kuti odziwa kulankhula kuti ajasi adalemba kalata kupempha ndalama kwa atupere pakati 52 miliyoni m'malo mwakuti ndalamazo zimayenera kupita ku majilisi ulama. Shame to those brothers amene akhala kufalisa uthenga umenewo. This is a genuine message imene ndikulankhula panoyo. Titawauza atupere kunena kuti ngati AMT uthenga umene wakhala ukupereka ndionena kuti pa president pokhapa tikuuzani nthawi iyi ndiye ikuta titani ananena kuti by Thursday tikumana ndi adiruyo, then inuyo uthenga wokuti sopano mubwerere kumidzi mukawafotokozere asilamu kuti nsilamu wokuti mumpatse voti uja wapezeka ndine chifukwa ndikuyenda ndekha sindikuyenda ndi MCP whatever amene analankhulira. Anatiuza tipange budget. Asekretari athu Sheikh Vinjenje adapanga budget. Wallahi ine ngakhale kopi ya budget yo ndilibe. Atapanga budget adawatumiza former ambassador Yahya Madi adaitumiza kwa atupere. Ine ndilibe so phone number ya atupere muluzi. Ananena kuti by Wednesday ndalama ikaili ready yokuti AMT yambe kugwirira ntchito yake kukumana ndi mafumu ndiyena tinamva kuti atupera anyamuka pita ku Dubai ndalama zija sana si komanso mkumano wadi luchirungo ndi atupereyo sada kumane sana kulephera kwa afunsa sada longosole ndalama zija sada pereke sada nenso kuti zilipo kapena palibe. Mkumanonso waiwo ndadi losuna teke pasi pa AMT ndi pamene akulu ma directors a AMT tidaitanizana usiku kukambirana kunena kuti mnyamatayu zatikanika nanga tipange bwanji this is the 11th hour tizikauza anthu chani. Ndi AMT idagwirizana kuti tibwerere tuwafotokozere anthu kuti pa president akaona okha. Chifukwa chimene timafuna ife apa nchokuti anthu wakumane adiru anali watu atuperenso watu. So tikananena za adiru atuperenso akananyinyirika. Tikanena za atupere adiruso akananyinyirika chifukwa so ndasilamu. Timafuna aende takumanize then agwirane manja then ndipite chitsogolo. Wamkulu yanango vomera sana oneka nanya mkolendo ku Dubai. Nawaona ina atupere pa 8 September ku BICC pamene bungwe la Public Affairs Committee lidaitana ma presidential candidate kwa saina declaration ya peace. So I was there nali kumeneko potuluka panja ndagwira nawo manja napasa salamu yoka kwera gamu ndo kumapita nanenso kukwera chokwera yanga chimene bwana nacho kumapita ku hotel kumene nagona pamenepo pamene panaoneka kuti zinthu zisizitheka. Iyi nimafuna ndifotokoze kuti palibe munthu wina aliyense palibe bungwe lina lililonse linadala ndi atupere koma kapangidwe kandale katupere nkovuta ngakhale ali wakalima. Zikuoneka kuti kuseliku kuna ali MCP kumbuyo kwa atupereko. Ndichifukwa chake zolankhula zawo zonse zinali zolimbana ndi DPP. Pamene pandale sungalimbane ni munthu mmalomo wauza manifesto kuti muzachita bwanji pachisankho. Ndiye anthu amaona mungaoneso ngakhale executive yatu ya UDF inagawanikana. Chifukwa anthu ena ngati Aisha Mambo ndi azinzawo amalankhula zosiyana ndi zimene president wawo amalankhula. Komanso a president atuperewa ku area 3 siku limene adadandaula kuti ngati kungatheke ine ndikudandaula Aisha Mambo ndi Mai Jolobala akulankhula zinthu za against ine komanso akutikaniza kuti ngakhale malera awo kuti ndikadutse kusonyeza kuti mu executive simunaliso bwino. Izi ndafuna ndifotokoze mumveka bwino kuti anthu adziwe kunena kuti kodi ku area 3 tidapita ndi bungwe liti tidapita ndi AMT si majilisi ulama ngati wina wake wa malankhula mu audio yake kuti amajilisi ulama tinapita kuti ndikapanga uje ndalama kwa atupere. Majilisi ulama kulibe ndi AMT, Agenda for Muslim Transformation.
Islamic Commission for Justice and Freedom pansi pa project ya Women Economic Empowerment yakhala ikukumana ndi ma presidential aspirants kapena ma running mate awo. Bungwe limenene ndi chief commissioner. Mabungwe awiri osiyana. Tinawalembera wonse makalata tikukumana nawo. Ndipo malo okumana nawo ndi paliwonde. Makalata ake amene mukwaona akuzungulirawo wina watenga nkumaponya kuti anali kupemphera ndalama. Kaya ngati muli budget ya ndalama amene mmadziwa kuwerenga Chingerezi, mwina muli Chiarabu kuti munali makobiri fundraising ya makobiri mmenemo. Ife sidapemphe wina aliyese ndalama. Ndipo tili ma MOU amene anthu timasayinitsa. Azimayi athu ndi azibambo athu amene ali pansi pa project yathu amafuna adziwe kuti akatenga boma kuti azatani. Ndipo wonse tidawayitana. Ndipo tidakumana ndi awiri. Oyamba Mayi Joyce Banda, achiwiri timayenera kukumana ndi Jane Asa kumana apereka apology chifukwa cha biza anali nayo. Komanso Akabambe anapereka apology ndi kupereka masiku ena madeti so mini sikanatha kuti tapange hando. Kile tidakumana ndi Vitumbiko Mumba pa 7 September. Timayenera kukumana ndi Atupere Muluzi pa 11. Koma adakana kuti tikumane naye chifukwa amanena kuti ine ndili kwa agenda ndikakumana naye pa 11 zikukhala bwanji. A chairman agenda Dr. Kaisa atandiimbira nangu anandiuza kunena kuti za Atupere zopanga ni council. Tidapanga council kuma za Atupere pa 11. So olemekezeka nkhani si kuti pali munthu amene wakhala kudana ndi Atupere kapena kudana ndi Kalima ayi. Koma ndale za mkolo wathu Atupere ndale za ng'ono wathu Atupere zativuta ife tidayesesa kuti timukokere timuike malo amodzi. Chifukwa ndi Islamu zathu UDF ija ili ukota ilongosola kuti ngati chipani chimalowa munthu wina aliyense. Koma chipani chimene chinali ndi munthu anachisogolera amene ali ndi Kalima ndi Atupere ndi Atupere amasogola UDF amene kumpasa support. Koma ndigwise ntchito chichewa chonena kuti atakhala mwana tinganene kuti mwana ovuta kulera. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.